Tu crois qu'elle t'aime encore parce qu'elle est là. Parce qu'elle prépare à manger, parce qu'elle ne dit rien. Mais ce que tu ne sais pas, c'est qu'elle est déjà partie. Pas physiquement. Mais dans sa tête, dans son cœur, Y et plus. T'étais trop occupé pour remarquer ses silences. Trop sûr qu'elle serait toujours là. Ce que tu prends pour de la routine, c'est son adieu lent, invisible, mais définitif. Et quand tu t'en rendras compte, il sera déjà trop tard. Une femme ne claque pas la porte du jour au lendemain. Elle ne te quitte pas sur un coup de tête. Avant de partir pour de bon, elle s'est déjà détachée. Lentement. Silencieusement. Pendant que toi, tu pensais que tout roulait comme d'hab, elle comptait les fois où tu l'as ignorée. Où tu as fui la conversation. Où tu as minimisé ce qu'elle ressentait. Elle commence par s'éloigner sans que tu ne le remarques. Elle te parle un peu moins. Elle évite les disputes, pas parce qu'elle te donne raison, mais parce qu'elle n'a plus l'énergie de te faire comprendre. Elle ne cherche plus à avoir le dernier mot, parce qu'elle a déjà perdu l'envie de se battre pour vous deux. Et toi, tu te dis qu'elle est de mauvaise humeur. Tu crois qu'elle fait la tête. Mais non. Ce n'est pas un caprice. C'est une fracture. Invisible, mais profonde. Elle s'éteint à l'intérieur. Et chaque jour, elle s'éloigne un peu plus, même si son corps est encore là. Elle arrête de faire des plans, d'envoyer des messages tendres, de rire à tes blagues. Elle n'est plus là vraiment. Elle vit à côté de toi, pas avec toi. Elle se sent seule, incomprise, négligée. Et tu ne vois rien, parce que tu penses que l'amour s'est acquis. Que tant qu'elle n'est pas partie, elle t'appartient encore. Mais ce que tu ne comprends pas, c'est que le vrai départ, c'est quand elle ne ressent plus rien. Pas de colère. Pas de tristesse. Juste du vide. C'est le silence intérieur qui précède l'abandon final. Et ce silence-là, il fait plus mal que tous les cris du monde. Avant de partir, une femme donne tout. Elle ne lâche pas sans avoir tout essayé. Elle ne renonce pas tant qu'il reste une chance, même infime. Mais ses efforts sont souvent invisibles parce qu'ils sont discrets, faits de douceur, de patience, d'écoute. Tu ne l'as pas vue chercher des solutions parce qu'elle l'a fait dans le silence. Elle t'a parlé, elle t'a tendu la main, elle a mis des mots simples sur ses douleurs. Tu as peut-être entendu, mais tu n'as jamais vraiment écouté. Elle t'a donné des signaux. Des regards. Des soupirs. Des silences qui criaient « Aide-moi ». Elle a voulu comprendre pourquoi vous vous étiez éloignés. Elle a analysé chaque dispute, chaque froideur. Elle a interrogé votre histoire, espéré qu'à deux, vous pouviez réparer. Elle n'a pas voulu partir. Elle voulait rester, mais avec quelqu'un qui se bat à ses côtés, pas quelqu'un qui détourne les yeux en prétendant que tout va bien. Elle a tenté de raviver la flamme, des conversations profondes, des petites attentions, des gestes tendres. Elle a organisé des moments à deux, proposé des idées, ouvert des espaces de dialogue. Mais à chaque fois que tu changeais de sujet, que tu soupirais d'agacement, que tu l'accusais d'être trop sensible, tu détruisais un peu plus ce qu'elle s'efforçait de reconstruire. Elle voulait juste un signe. Un élan. Pas une solution miracle. Pas un cadeau. Juste une preuve que tu avais encore envie de vous. Que tu la voyais. Qu'elle comptait. Tu n'as pas compris que son ton sec cachait une immense douleur. Que son silence n'était pas un caprice, mais un appel à l'aide ignorée. Elle a donné. Encore et encore. Elle s'est vidée à force de vouloir sauver quelque chose que toi, tu croyais immortel. Et un jour, elle s'est dit « assez ». Non pas parce qu'elle n'aimait plus, mais parce qu'elle ne pouvait plus aimer seule. Et c'est là que tu l'as perdue. Pour de bon. Tu crois que ton calme évite les conflits. Que rester silencieux, c'est mieux que crier. Mais ce que tu n'as jamais compris, c'est que ton silence l'a tuée. Pas d'un coup. Pas brutalement. Mais à petit feu. Lentement. Froidement. Elle t'a parlé sans mots. Elle t'a regardé avec des yeux pleins de questions, de fatigue, de détresse. Tu n'as rien vu. Ou peut-être que si, mais tu as préféré détourner le regard. Et à chaque fois que tu as fait semblant que tout allait bien, tu l'as un peu plus éloignée. Elle n'attendait pas des discours. Elle voulait juste un geste. Un « je suis là ». Une preuve qu'elle comptait encore pour toi. Mais tu t'es enfermé dans ton monde, dans ta routine, pensant que l'amour, ça se maintient tout seul. Tu ne l'as pas vu glisser vers l'indifférence, parce que tu y étais déjà.
L'indifférence, c'est la plus violente des absences. Ce n'est pas qu'on te crie dessus. C'est qu'on ne te regarde plus. C'est le silence pesant après des mots restés sans réponse. Elle se sentait seule, à deux. Inutile. Transparente. Et toi, tu pensais qu'elle exagérait, qu'elle faisait la tête pour rien. Tu aurais pu lui tendre la main. Lui dire simplement « Parle-moi. Je t'écoute. » Mais tu ne l'as pas fait. Tu n'as rien fait. Et c'est ça qui l'a brisé. Pas ton infidélité. Pas une dispute. Non. Juste ton absence, là, alors que tu étais présent. Ton regard vide. Tes silences froids. Ton cœur ailleurs. Elle ne voulait pas que tu sois parfait. Juste présent. Vraiment là. Et chaque jour où tu as fait comme si de rien n'était, tu l'as perdu un peu plus. Jusqu'au jour où elle a compris. Ce vide que tu lui offrais, elle ne le méritait pas. Il y a eu un moment. Un moment très précis. Un déclic. Pas un drame. Pas un cri. Juste un instant où elle a compris. Tu ne comprendras jamais. Tu ne changeras pas. Tu n'essaieras même pas. Elle t'a regardé, peut-être pendant que tu parlais de tout sauf d'elle. Et dans ses yeux, quelque chose s'est figé. Comme si elle avait vu, pour la première fois, la fin de votre histoire. Ce n'était pas un abandon explosif. C'était une fatigue sourde. Une lassitude qui s'était installée depuis des semaines, des mois. Et là, elle a su. Elle parlait seule depuis trop longtemps. Elle se débattait dans un dialogue à sens unique. Elle posait des questions, tu répondais par des silences. Elle s'est souvenue de chaque détail. Chaque moment où elle t'a dit « j'ai besoin de toi » et où tu as préféré ton écran. Chaque soupir ignoré. Chaque larme que tu n'as même pas remarquée. Elle a repensé à la première fois où elle a douté. Puis à toutes les autres. Et elle a vu que rien n'avait changé. Que rien ne changerait. Ce jour-là, elle n'a rien dit. Pas de scène. Pas de discours. Juste un déclic intérieur. Elle s'est levée le matin en se disant qu'elle n'espérait plus. Qu'elle ne m'en dirait plus jamais d'amour, d'attention, de respect. Elle s'est regardée dans le miroir, et elle s'est dit « c'est fini. Il ne me voit plus. Il ne m'entend plus. Il ne me touche plus. » Ce n'était pas une vengeance. Ce n'était même pas de la colère. C'était du vide. Une absence d'envie. D'espoir. De combat. Et quand une femme cesse de croire, c'est qu'elle a déjà commencé à se reconstruire. En silence. Loin de toi. Elle ne t'attend plus. Et ça, tu ne peux plus le réparer. Le moment où elle part vraiment, ce n'est pas quand elle fait sa valise. Ce n'est pas quand elle claque la porte. C'est bien avant. Quand elle est encore là, dans la maison, dans le lit, dans les conversations. Mais plus dans le cœur. Plus dans l'envie. Elle vit à côté de toi, mais elle n'est plus avec toi. Son regard traverse la pièce sans te voir. Son rire s'est tu. Ses silences se sont installés. Elle ne t'envoie plus de messages en journée. Elle ne te demande plus comment tu vas. Elle ne s'inquiète même plus quand tu rentres tard. Pas par désintérêt, mais parce qu'elle a débranché. Elle a mis ses émotions en veille. Elle répond à tes questions par automatisme. Elle fait les gestes du quotidien, mais sans amour. Comme un fantôme qui hante une vie qu'elle ne reconnaît plus. Et toi, tu crois qu'elle est fatiguée. Tu crois qu'elle te fait la tête. Mais en réalité, elle est déjà loin. Elle a décroché. Elle a fait le deuil de ce que vous étiez. Elle a cessé d'espérer. Elle vit encore dans votre monde, mais elle se prépare à en sortir. En silence. Avec résignation. Tu la touches, elle ne frissonne pas. Tu lui parles, elle t'écoute sans entendre. Tu plaisantes, elle sourit sans y croire. Le départ émotionnel, c'est ça. Elle est là, mais son cœur est déjà ailleurs. Et toi, tu crois encore avoir le temps. Jusqu'au jour où elle te dira qu'elle s'en va. Et ce jour-là, tu réaliseras qu'elle t'avait déjà quitté bien avant de t'annoncer la rupture. Quand elle te dira qu'elle s'en va, ce ne sera pas une menace. Pas une crise. Pas un test pour voir si tu tiens à elle. Ce sera une décision mûrie, douloureuse, mais inévitable. Une décision prise dans le silence de ces nuits blanches. Un choix forgé dans toutes les fois où elle s'est sentie seule à deux. Et ce que toi tu vivras comme une surprise, elle l'a déjà vécu des centaines de fois dans sa tête. Tu vas paniquer. Tu vas supplier.
Lui promettre monts et merveilles. Tu vas dire que tu vas changer, que tu vas être là, que tu vas tout réparer. Tu vas lui dire qu'elle avait raison, qu'elle méritait mieux. Tu vas vouloir soudain tout donner, tout faire, tout rattraper. Mais ce que tu ne comprends pas, c'est qu'il est trop tard. L'amour que tu veux sauver, il n'est plus là. Elle ne te déteste pas. Elle n'a même plus de colère. Juste une immense fatigue. Une paix triste, froide, irréversible. Elle a déjà fait le deuil de vous deux. Elle a cessé de rêver. De t'attendre. De croire que tu pouvais encore être celui qu'elle espérait. Et maintenant que tu veux te battre, elle ne veut plus. Pas par vengeance. Par préservation. Elle ne veut plus souffrir pour deux. Elle ne veut plus investir dans quelqu'un qui a ignoré toutes ses alertes. Elle te regarde. Calme. Résolue. Et dans ses yeux, tu vois enfin ce que tu as refusé de voir trop longtemps. Tu veux qu'elle reste ? Il fallait la voir quand elle criait en silence. Il fallait l'aimer quand elle te tendait la main. Maintenant, elle part. Pas pour te punir. Pour se retrouver. Et toi, tu restes là, avec une vérité que tu ne peux plus nier, tu l'as déjà perdue.